صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, денош а, заманаш а хуьйцуш волчу, адамаш барт хатта гӀовттор волчу а, ден-буьйсий хийцадаларехь ойла мел ечунна кхета хӀума ду. Нуьцкъала паччахь ву и шен паччахьаллехь, шена луъучу лайх лаьтта тӀехь верас а во цо. Чохь са мел долу хӀума лийр долуш ду. Чохь са мел дерг делла дӀадер долуш ду. Массеран паччахьаллаш а дӀадевр долуш ду. Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Ша дийна волу, даимна а вуьсун волу. Ас иштта тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина хиларца, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, ткъа АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам бе Ахь цуьнах а, цуьнан цӀеначу дикачу доьзалах а, цуьнан йоӀарех а, зударех а, бусалба нехан наной хилла болчу, цуьнан некъа мел ваханчух а, цуьнан суннатан тӀехь мел ваьзначух а къематде тӀекхаччалц. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан муъма а, бусалба а вежарий. АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дуьненахь цхьацца башхаллашца. Иштта эхартахь а къастийна цо и цхьацца башхаллашца. АллахӀа вай пайхамар дуьненахь цхьацца башхаллашца къастийна, вуьшта аьлча, вазвина и. Деккъа пайхамарний бен, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ца делла белхаш ду кху дуьненахь. АллахӀа кху дуьненахь цхьацца башхаллашца къастийна вай пайхамар, уьш еккъа цунний бен ца кхачорца. Иштта АллахӀа вай пайхамар къастийна кху дуьненахь, деккъа цуьнан умматана бен цхьацца башхаллаш ца кхачорца. Пайхамар уммат, иза къинхетам хилла уммат ма ду. Вай пайхамаран уммат, иза Дала Ӏалашдина уммат ма ду. Вай пайхамар уммат доккха уммат ма ду. Вай пайхамар уммат Дала ларам бина, сий дина уммат ма ду. Ткъа АллахӀа хӀара уммат сийлахь ма ца лерина, иза вай пайхамар уммат хилчий бен. Цундела умматан сий и АллахӀан элчанна тӀаьхьадезча хуьлу. АллахӀан элчано бохург дича хуьлу. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа вай пайхамар кху дуьненахь къастийна хилар ду хьуна Дала цуьнан умматан кху дуьненахь сий дина хилар. АллахӀа хӀара уммат кху дуьненахь цхьацца башхаллашца къастийна, шен вай пайхамаре болчу лараман. Оцу башхаллех ю хьуна АллахӀа адамашна юкъадаьккхина долчу умматех иза уггаре а дика уммат хилар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Умматех уггаре а дика уммат ду шуьниг нахана гучудаьлла долу». Сийлахьчу АллахӀа кхин а аьлла: «Цо хаьржина ду шу, я динехь хало а ца йина Цо шуна. Цо хаьржина ду шу», вуьшта аьлча, АллахӀа хаьржина, къастийна шу. ТӀаккха хьомечу пайхамаран уммат уггаре а дика уммат ду. И дика хилла ма дац, хьомечу пайхамаран уммат и хилчий бен, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлийла цунна а, цуьнан доьзална а. Хьаким кӀантера Бахза, цо шен дегара, дедегара дийцина, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, сийлахь волчу АллахӀан дош дийшира аьлла: «Умматех уггара а дика уммат ду шуьниг нахана гучудаьлла долу». Цул тӀаьхьа элира цо: «Аша 70 уммат кхочушдо. Аша 70 уммат хьаладузу». Вуьшта аьлча, вай пайхамаран умматал хьалха 70 уммат хилла. Аша 70 уммат хьаладузу, шуниг царах уггаре а дезаниг ду. Шу царах уггаре диканиш а, АллахӀан гергахь уггаре сийлахь дерш а ду. Я АллахӀ! Я АллахӀ! Ма доккха хӀума ду и. Хастам бо-кх вай АллахӀан. Хастам бо-кх вай АллахӀан. Цо Ша кхоьллинчу кхолламах уггаре а дика волчун умматах вай дарна. Ас сийлахь волчу Деле доьху, вай пайхамаран байракх кӀелахь цо гӀовттадар, цуьнца вай цхьаьнатохар. Аша 70 уммат хьаладузур ду, царах шу уггар диканаш а хир ду, АллахӀан гергахь уггаре дезанаш а хир ду. АллахӀан уггаре а дезнаш а хир ду шу. Стенгахь бу кхузахь пайхамаре болу ларам? Пайхамаре болу ларам стенгахь бу? Дера бу, оцу умматан сий ца хиллан дела. И уммат сийлахь лоруш доцун дела, и уммат АллахӀан элчанна тӀаьхьадезчий бен, цо бохург цо дичий бен, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Имам Ахьмада хьахийна, Абу Дарда дийцина хьадис, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира: «Сийлахьчу АллахӀа элира», – аьлла: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса! ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса! Бакъдолуш, ас хьол тӀехь цхьа уммат доуьйтур ду, шега цхьа дика дагӀахь, шукур а деш, шега цхьа вон дагӀахь, собаре хуьлуш а долу, кхетам а я Ӏилма а хир дац церан». Ӏийсас элира: «ХӀай сан Дела, и муха хир ду, церан кхетам а я Ӏилма а ца хилча?» Дала элира: «Ас сайгара кхетам а, Ӏилма а лур ду царна». Я АллахӀ! Пайхамаре болу ларам бу и. Иза а вай пайхамар башхаллех цхьаъ ю. АллахӀа цуьнан умматан ларам бина хилар, иза умматех уггаре а дика уммат дина хилар, нахана юкъадаьккхина долу. Ткъа уммат дика хуьлуш дац, АллахӀан элчанна и тӀаьхьадезчий бен. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ӏелим наха аьлла, оцо гойту АллахӀан элчане болу ларам а, Дала вай элчанна бина сий-ларам а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ХӀунда аьлча АллахӀ сийлахь веза ву и, дерриг а умматан дешнаш а, Ӏамалш а, хьелаш а цхьаьна а тухий, и ерриге дика Ӏамалш АллахӀан элчан терзан тӀе йохку. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иза вай пайхамаран дешан тӀедоьгӀна ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ислам динехь наха дӀатесна суннат дендинчунна, бусалба динехь цхьа дика суннат дендинчунна, цунах мел цунна а, и суннат мел лелийначунна а хир бу, цуьнан мелах цхьа а хӀума эша а ца деш. Иштта вай пайхамаран дешан тӀедоьгӀна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, нийса некъа тӀе кхайкхинчунна мел хир ма бу, цунна а мел хир ма бу, и Ӏамал кхидӀа еш волчун санна, къематде тӀе кхаччалц, и нийса некъ гайтинчун мел, цуьрриг а эша а ца беш. Бакъдолуш АллахӀ сийлахь веза ву и, дерриг а уммато мел аьлла дика дош, йина Ӏамал, церан хьелаш а, вовшах а тоьхна, АллахӀан элчано оцу уммате кхайкхам бар бахьанца, и ерриг дика Ӏамал вай пайхамаран терзан тӀе юьллур ю. Ткъа иза АллахӀан элчан деш сий ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлийла цунна а, цуьнан доьзална а. Кхузахь уммат дика ду ала АллахӀа ши бехкам хӀоттийна. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Умматех уггар а дика уммат ду шуьниг, нахана гучудаьлла долу. Умматех уггар а дика уммат ду шуьниг, нахана гучудаьлла долу. Диканиг де, вониг ма де, эр ду аша. АллахӀах а тешар ду шу». ТӀаккха и дикалла пайхамарна тӀаьхьадезча хуьлуш ю. Уммат дика ду ала, АллахӀан элчанна тӀаьхьадозуш хила деза и уммат. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа хӀара уммат дика ду аьлла къастор цу уммате озабезам барца дац, мелхо а пайхамаре сий-ларам сов хиларна ду, АллахӀан элча веза хилар билгалдарна ду. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ТӀаккха вай дозалла до цу пайхамар умматах вай хиларна. АллахӀа шен жайнахь Къуръан чохь даздина долу, даржехь и лекха лерина долу. И уммат уггар тӀаьхьа даийтина уммат ду цо. Вай пайхамар а уггаре тӀаьхьа ваийтина пайхамар ма-хиллара. Вай пайхамар а берриге пайхамарийн мухӀар ма-хиллара, Иштта цуьнан уммат а ду дерриг умматийн мухӀар. Вай пайхамар а, массо а пайхамарийн эла ма-хиллара, уггар дика пайхамар ма-хиллара, цуьнан уммат а ду уггаре дика уммат. Ткъа и уммат дика хила ма дац, Мухьаммад-пайхамаран уммат и хилчий бен, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀ вай пайхамар къастийначу башхаллех ю Дала цуьнан уммат а къастийна хилар. Вай юьйцур ю, Дала мукъалахь, хӀокху умматан башхаллаш а. ХӀоразза а Дала хаьржина волчу пайхамаран умматан башхаллаш вай мел юьйцу а, дуьненахь ерш я эхартахь ерш, бакъ долуш, церан дикалла АллахӀан элча бахьанехь ю. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Хьовсийша, тӀаккха цуьнан уммато дозалла дан ма деза. Хьовсийша, вай ирсе хила ма деза вай пайхамаран умматах вай хиларна. ЛадогӀийша, тасалой вай тӀаккха оцу АллахӀан элчан суннатах, хила ма-дезза цуьнан умматах хилархьама. ДӀадаханчу декъашкахь вай дийцира, цхьаболу нах къематдийнахь богӀур бу, царна тӀехьаьжча, уьш пайхамаран умматах болуш санна хир бу аьлла. Цул совнах АллахӀан элчан бевзар а бу уьш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цо маликашка эр ду: «Сан Дела, уьш сан умматах ма бу, суна бевзаш ма бу уьш». ТӀаккха малико эр ду цуьнга: «ХӀан-хӀа, хӀай Мухьаммад, цара хьо дӀаваьлча хийцамаш бира хьан динехь, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хьан динехь хийцамаш бира цара». ТӀаккха пайхамара: «ДӀадовла суна гучуьра, дӀадовла суна гучуьра», – аьлла, юхатухур бу уьш. Я АллахӀ, ма дехьа тхо айхьа юхатухур долчарах. Хьайга дог дахар эрна ма хилийтахьа тхан, хьайн ялсаманехь тхайн пайхамарца цхьаьна тохахьа тхо, кху дуьненахь дуьйцучуьнга ла а доьгӀна, цу юккъера уггара а дикачунна тӀаьхьадезначарах а де ахь тхо. Тхо дерриге а хьайн элчан умматах а де ахь, дуьненахь а сий долуш, эхартахь а сийлахь хир долуш. Тхан Дела, гечдехьа тхан къиношна а, тхайн белхашкахь тӀехдийларна а, тхан когаш а чӀагӀде ахь, тхайн синошна тӀехь а гӀо де ахь тхуна, тхайн шайтӀанашна тӀехь а толам ло ахь тхуна, тхайн мостагӀашна тӀехь а толам ло ахь тхуна. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.